Bab-bei ma-bon lok, mui aro ekbar toma idu ei audio through di ajil oyongi. Te mo nangan olode Rup Singh Chakma, Arunachal Pradeshor Chakma Satro Jodar President. Mui just hoyek dino age je video bo nahi sacchong, je presentation an gocchong, Corona Longar bikku ugure, senor ugure bohut mane comment ba iye dega jeye. Te senor moddheyo ei Suhas uncle-or Facebook post-ot je ekkan comment dega jeye Sukumar Dewan gurinei. Te Sukumar Dewan comment an denei je mui ei toma idu aro ekbar siyen clear guribatte icchong. Siyan olode Sukumar Dewan Chakmaye mane hi hoi te lekkede, bile Corona Lonkar bikku jibe nahi Monogit Jumma gurinei age, Corona Lonkar bikkuye bile te hono mane JSS-or spokesperson nei ar. Corona Lonkar bikkuye bile te JSS-or bile agendi te spokesperson elo. Te mor appeal-an olode hi, Jono Samhitir, mane Somitir JSS-or bana gai siyen noi, muiyo bohut mane se dhoronor call peyong, bohut jonor call mane singiri peyong je mane kon JSS-or representative bile Bangladeshor Corona Lonkar bikkuye mane noi gurinei, se dhoronor gurinei ai. Te tar hono position-e nei mane JSS-o idu Corona Lonkaror. Te siyen mui clear guribar sange olode, judi Corona Lonkar bikkuye judi JSS-or judi spokesperson noi de oi, salen mane manuchune sen hinguri bicches jebak. Te sen judi te JSS-or spokesperson noi de oi, salen tara officially ekkan statement release gorodok je te mane JSS-or spokesperson noi gurinei. Te one to one clarification loi do hono siyan clear no oi do public-o idu. Te moreyo bohut jone singiri mane mui se video bo sarana poredi moreyo singiri one to one call gocchon, bile singiri hoyon te mane Corona Lonkar bikku bile te JSS-or hono spokesperson nei ar. Te senotte better tara officially statement release gorodok je Corona Lonkar bikkuye hono mane spokesperson nei ar te JSS-or. Senotte mui Dangu Sontu Larmare once again aro ekbar mui at jur gurinei hojoli guribar sang. Te siyan olode JSS-ore te instruct gorok, direction dok je mane hi hoi ekkan statement issue release guri do, issue guri do je Corona Lonkar bikku na te spokesperson na hi hono ekkan position nei gurinei te officially ekkan statement release guribatte te JSS-ore direction gorok. Otherwise mane hi hoi amar idu Arunachal loi goda somogro Bharodo manuchchune hi baibak mane JSS-ore mane blame guribak. Karon Corona Lonkare je dhoronor soritro, je dhoronor bebohar gorer as a bhante ijebe, te sini do je subide noi. Te senottei mui once again Dangu Sontu Larmare mui hojoli gorong te JSS-ore ekkan kindly mane te instruct ba direction gorok je mane Corona Lonkar bikku te je JSS-or hono ekkan position-ot o nei, na spokesperson, hono ekkan position-ot nei gurinei se dhoronor ekkan statement release gorok. Mui je just hoyek dino age je video bo nahi mui sacchong social media-t, te siyen doi Drishyamuni mo against-ot clarify gocchegi. UPDF-oi link agong, nanak dhoronor mane te clarification degi, nana ekkan more blame lageyegi. Te siyen mui ekkan clarify guribar sembe olode Drishyamuni je clarification degi, siyen goda JSS-or activist-une siyen circulate gorodon ba social media-t sarodon. Mui hobar sembe olode JSS-or activist-une Drishyamuni hona tara sini no paron, even ki sini no patton. JSS-or judi activist-une judi ei dhoronor manuj sini no pacche gurinei tara mane judi support goronde oi, tahole mui ekkan jinis clear guribar sem, tara bodoi JSS-or manuchchune no sinon obol asole mane Drishyamuni hona. Te mui siyen ekkan clear guribar sembe olode Drishyamuni olode ekko ei dhoronor manuj, je manuccho Arunachalot mane amar Chakma jat bei, nijor bei bon jokke Hollongi airport-ottun 27 crore 51 lakh tenga jokke mari hedondoi. Se 156 family-r je 27 crore 51 lakh tenga je mari hedondoi, se 156 family gunore mane cancer loi tulona guri guroi, cancer ole jiyanyo guri mane hi hoi habi pela pore. Thik se dhoronor gurinei Chakma somajottun 156 family-r cancer tulona guri guroi se dhoronor gurinei tulona gocche, se dhoronor gurinei hoyegi. Te siyen tumi suni sei pariba. Ikkine olode se issue bo belai, Hollongi issue bo belai, te very seriously mui hongotte emotionally. Cancer ole, jeyot cancer oye siyan habi pela pore. 15,000 family important amatte, 156 family mui olode side-ot thadok. Tara jodi issue create gottonne oi, amar 156 family side-ot gorode hissu siyan mui hesitate feel no gorong. Senotte amar 15,000 family-tte Hajong Changma family unotte amai hamper obar no dibong se 156 family. Te second thing, Drishyamuni hona. Drishyamuni olode Chakma jadot ekko e dhoronor halajamuro sap, e dhoronor ekko bij bola manuj. Je manuccho Arunachalor Chakma Hajongunore Assamot relocate guribatte te nijei Facebook-ot enei hoyegidi, ami hono Muslim noi, amattun ami hittei document degebar doretti, ami hono Muslim noi, amare census guribakke gora puribo de. Organization aile hissu no hoi. First-e olode tui family ikko salor. To family bot hoijon member agon, honna na agon, siyan manjottun hobor pana proyojon age ni nei. Tottun proyojon age ni nei. Are hoibo agon po, hoibo agon ji. Tui mane judi pijor guri to po saba hoibo agon, tui judi lajotte oi, te siyot do justify noi do siyan. Te senotte ekkan adam age, adamanot gamuro boro responsibility age, ta adamanot hukko manuj thana dorkar. Ta adamanot hukko manuj agon, sorry. Goro hukkan age, morot hukko agon, mile hukko agon, guro hukko agon. Hudu hudu jadon, se dhoronor guri toma torobottun, gamuro torobottun thana dorkar. Te se loge loge administration-oro odhikar age. Tar administration-o bidire manuj hukko agon, family hukko agon, ei community bo hukko agon. Te bile hodonne ekko bana Changma Hajongunotte hette. Are bhai, Arunachalot bana issue Chakma Hajongunor aede, onno jadiunor nei. Amar issue ano sort out obar agedi population census guribakke gora puribo de. Te siyan ami hette babi de jette siyanottun. Ami Muslim uno hene nuye nai. Jekkene document de ebatte hoi, hum document nahi dikhayenge. Se dhoronor manuj amare no baniyo, please. Te Muslim uno status bekkune, bek political organization e Muslim uno belai pali ditte ham hoda hon. Muslim uno status tumiyo hobor po. Ei dhoronor age, tarare bana misuse gocchonde. Hono jone right otte tarare vote hardly ham no goron. Te senottei ama Arunachalo Changma Hajongunore Muslim no baniyo. Document dekhaoge. Document dekhao hole ami dure dure ami document pabe. Se perception an create no gurinei ami. Are bhai, ami jikko agi already press media do hoye 75,000 agi ami. Siyan dega de hi. Tara perception an ami ekkena clear guri di na. Te ami population survey yelo se hette dorette ya. Appropriate guri ekkan tara loi ami verify guri guri ai guri do. Te jiyan nahi gelle baro population census iye gotton, siyan do ami district administration no hoda iye, even local administration no hoda oye. Pijor uchonge mui, are ei dhoronor hi soler bile, census hi dhoronor soler. DC tun, DC hoide, are siyan olode ama officially no di, hintu ADC e mute gocche siyan exercise, siyan dol pene mui tare go ahead guri se dhoronor i gocchong. Te siyanot olode main objective olode jikko nahi amar below 18 years harar voter agon, harar voter card nei, siyani hobor pebatte, honna na scheme-ot avail gorer, honna na guri no par, siyan sorkaro moddhe ekkan data ragebatte. So that maximum ami jiyan nahi sorkare idu jekkene hoi pari oi bilene ikko population age, ikko sorkari iye, hi honde facilities avail gorer, scheme avail gorer. Aro se loge loge ADC loiyo hoda hoyong mui. Te what is your stay on this? Te hoide siyan do ageyo age, se loge loge jiyan nahi tomare 1 lakh hon, 1.5 lakh hon, 2 lakh o hon Changmaun. Ama torobottun in return jebode Itanagarot Changma sikkon noi. Changma olode 65,000. Je mane census-o udi udai ebo ai. Siun tara. Te ei dhoronor statement je Chakma jado ugure te at tulle, te se dhoronor Chakma jador biruddhe at tulle manuchunore JSS activist-une je ta video bo share gorodon, ta bisoy hobor no peye gurinei tare je ekko Arunachalor Chakma jador ugure at tuliye manuj sore judi support gorodon de oi, te sei ijebe do JSS-or leader-un judi se dhoronor Chakmar birodhi manuchunore, Chakma jado birodhi manuchunore judi support guri thande oi JSS-or leader-une, JSS-or activist-une, salen do goda Bharodo Chakmagune mane hi oi JSS-ore birod guribak.